Komandu Jerál PNTL husu ba governu atu rezolve problema kombustivel ba polísia. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Júlio Hornai hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, relasiona ho menus kombustivel ne'ebé mak oras ne'e daudaun polísia enfrenta. Júlio Hornai esplika mezmu iha kombustivel rezerva maibé la sufisiente ona atu kobre ba atividade tomak PNTL nian iha tempu naruk. Kona-ba kombustivel loos duni sai difikuldade ida ba instituisaun PNTL, F-FDTL. Maibé governu tenta ona be atu rezolve situasaun ne'e, tanba ne'e mak ohin ha'u bolu diretór finansas esplika. I ohin ha'u ko'alia ho diretór finansas ne'e, katak sira ohin ne'e tenta para atu bele haree situasaun ida-ne'e. I dokumentus ami hato'o tiha ona ba sira para sira atu prosesu. Para depois bele fó apoiu ba Polísia Nasionál Timor-Leste nune'e bele hala'o servisu operasaun ho di'ak hodi mantein estabilidade no pás. Ida-ne'e maka situasaun kona-ba kombustivel nian, Ministru Defeza mós tenta esforsu be saida ne'e hodi rezolve situasaun ida-ne'e. Ne'ebé ami espera katak lalais ita bele hetan ona solusaun. Sin, bainhira mak bele rezolve tan? Problema bainhira ne'e agora surat horisehik hatama tiha ona finansa, ohin ha'u konfirma, ohin sira prosesa hela. Depois aban maka meiudia hanesan ne'e ami konfirma fali be rezultadu. Klaru, mina laiha ita atu halo sá. Se imajina to'o kazu ida iha Ermera ka, iha saida ne'e, iha Ainaro ne'ebé, maka sira ne'ebá atende labele, presiza apoiu husi Dili, husi Oeba. Sira atu bainhira mak sira to'o ne'ebá. Tanba ne'e maka sai be ezijénsia ida, mas prontu, ita-nia governu mós, apezar de situasaun hanesan ne'e, mas ita-nia governu mós tenta atu rezolve problema ida-ne'e. Ita fiar katak ita-nia governu sei rezolve problema ida. Kondisaun ne'ebé hanesan mós enfrenta husi Forsas Armadas. I agora ha'u-nia komandante balu telefone mai dehan katak, "Pak Jenerál, agora ami iha." Tanba ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Major Jenerál Lere Anan Timur mós apela ona ba komandante sira iha Forsas Armadas atu debe mina hodi enxe kareta wainhira hala'o servisu. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN.